Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zati baf báiyain, onorá beggúnoré salam ar dilottú dua. Hás gorí onorár muúntu házir ói giyói, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor becá beci cúkuriya, aziya yó guruttofurno kessú hotá onoráre hoiyúm bóliyoré acá gorír. Alhamdulillah, cúkuran, jazakallah háir. Allah añára onorá beggúnoré zasé háir afiyotor mazé rakók, becá beci cúkuriya. Te kessú hotá mojburan onoráre hoibólla aigiyói. Hás goríyoré fura Ruáingga zati zedún asó beggúne cúndor goríyoré fúniba bóliyoré acá gorír. Toi cúkuran, jazakallah háir. Kessú zoruri hotá onoráre hoó zaibó. Ar Bangladecór mazé manúicoré maçal goijjé hoódde inor babote kessú hotá hoó zaibó. Ar kessú añárar uggúa bái, añárar uggúa maistor bái, ibá duwá báiye aijja hotá, duwá uggúa báiye hotá hoibó. Hás gorí hotá nize bicí nohoileyó onoráre kessú hotá hámaká incállah hoiyúm bóliyoré acá gorír, fúnaiyúm bóli acá gorír. Te onorá hámica fúnode hísafe onorá cúndor gorí fúniba bóliyoré acá gorír. Ar hás gorí báiyain lainot aiyódde báiyain, hotá ekkána buzá zanné, keliyar gorí hotá buzá zanné hoói aiccó. Eçé fottín de halaba goré neéte. Te bóut duk dañga goríyoré uzu goijjí, ono hoibó Allahrí. Cúkuriya, alhamdulillah. Toi ehón eçé kessú hotá social mediar mazé hoói fare de hotá hodún asé, hoói no fare de hotá hodún asé. Te yíanolla bóliyoré bicí lamiyoré façi taçiye hoói no faijjum, icára diyum, kessú báiyainde hotá tulí dórodde hín koumor muúntu zahér goijjón dua. Hone ki gorédde, ki no gorédde, iínoré añáráttu tulí dóra foredde. Ehón koumolla bálai hone gorér, burai hone gorér, iínoré añára mumikká tulí dóijjón dua. Toi ar ekkán hóbor hoibar agottú zibá niki añárár lawyer Suleiman zibá asé, te ibálla hár ekzon báiyainde dua goríba. Añárár Ruáingar masala ICC r mazé tappás ói gorí emmikká taniyoré íbaye ham gorédde dahá zar lawyer boniyoré. Allaye íbaré aró mumikká añárár Ruáingalla koumolla ham goríbolla toufik nosib gorók. Cúkuriya báiyain, oke hoiyé de yíanor mazé bicí bicí cúkuriya. Dui ek zagar mazé live sole hísafe hámaká onorá báiyain bec hon no buzíyo. Kiyólla hámaká onoráre hotá kessú hoó forer. Ar guruttofurno kessú báiyainde hotá hoódde iín tulí dóijjum añí. Ar Bangladecór mazé manúic ókkol maçal goijjé hoódde iínor babote kessú hotá onoráre tulí dóriyum, onorá fúni faribá. Yíantu manúic uggúa dóijje bóli hoór. Toi hás gorí becá bicí maincé de asé hásor mazé di diyoré fusár gorér. Añára yó báiyain tuáñrár dóil dekír. Tóile añára ekzone tulíle házar zone fúni fare hísafe añáráttu ekkán mouka asé hísafe onoráre beggúnoré hár zaga zaga kuna kuna zafán gorí fúni fare fán gorí dibolla saái dibo. Tóile eçé social mediar mazé biyaram, Ruáingar bútore ziyán ekkán biyaram soler, biyaramor yían gujjali óilde polotik edún Ruáingar añárár ICC solodde yían baade. Ruáingar bútore zedún polotik soler, añí onoráre hotá buzái cúndor gorí zani no hoói no fari. Añárár bútore ICC r mazé, ICC te Bormar de ICC tará dinúa de añára Ruáingalla baijjé. Baijjé de yían tók, yían emmikká tók, yían fore hoiyúm. Eçé social mediar mazé zedún polotik asé, ekzonoré ekzone hóraf boni zongói, ekzonoré ekzone galali gorón, baade ekzonoré ekzone théc maron, thíyo uron, ekkán masala eçé, masala ar nái. Hodún maincé hoódde nizor hókkán mari mori loigói. Ar hodún maincé hoódde tui ki hók loi óiyodde. Fáñt diyan báiyain. Te hétolla añáráttu ibá nofúraibóu. Te nofúraile tuáñráttu ki gorá foredde? Tuáñra honó bekuf noó, fool noó, honó hoor félai dódde fool, héndilla fool honó noó. Beggúne Arkan luwa foribóu de yían beggúne zaniyó, zani baadiyó nizor kessú pawar salaibólla, nizoré komandar hoibólla, nizoré zasé dhoóñr manúic, siyasotdar, lidar bonibólla, ar ekzonor koumor matár uore tíyaiyóre koumor holla haitté soódde, iín félai dógoi báiyain. Iín zetodin félai nodó, tuáñra Arkanor nara kuñça uddá lon nofaibá, dán kuñça baade, féñza baade, fata fúana fata baade, nara kuñça uddá, nara Arkanor zobinor nara uddá lon nofaibá. Nara uddá bicí dam, dam óigiyoi ehón. Buzí faijjó né? Tóile biyaram óilde ekkán honnán. Arkanor bútore zibá asé, zongolor mazé sina lagai dite deikké, biyaram híbar zoriya idde beggún. Noóile aññí hoóidde hotá yíanoré neçi neçi onorá báfi só, báfi sailé onorá buzí faribá hotá ki sóiyi né gollot. Social media mazé itaré híte dei no farer, uitaré uite dei no farer, tui de asé falana gorí hábalor, tui de asé ARSA bazai di hábalor, tui hoóde ARSA re thiañ no dór héilla. Ere dhoilla bodhoilla fikir ókkol solodde, dahá zadde hín onoráre hoóidde báiyain. Hín ehón añára mon maniyóre hoóidde no, dekídde hín hoóidde. Direct seriously sóke dahá zadde hane fúnidde hín hoóidde. Sobor goró, nizor demak asé de hínoré bála zagar mazé use goró. Use goríyoré nizor hók nizottú luwa foredde de óite gile ki gorá foribó de, yián onorá research goríle matár mazé aní faribá. Yián faiyó, añí cúru gorí hotá lamba ói zaibói. Añí cómoi faile mazé tuáñrttú hotá hoói dim, eçé kessú zoruliya hotá kessú hoó forer hísabe onorár muúntu aiccí. Kessú hotá onoráre fúnaiyum. Eçé Bangladecór mazé manúic maijjé de, manúic uggúa dóri felaiyé bóle añí no hoiyúm báiyain. Kiyólla añí hoilé amattá háli aling hásarot gorí hoiyé héen hoódde galali goré de yíanolla ari. Te ítara buijjé de ezzone añí ezzone galali zani, ar maincé galali no zane, héndilla buzí. Héndilla no, beggúne galali zane. Te ezzonore ezzone galali kiyá goittám báiyain? Tóile iín soó asté asté, iín honó añára seriously añára eçé bidecór mazé añárar maincé de hísabe añára onorár muúntu tulí dóijjum. Yían sóiyi né gollot, onorá híanoré ki goríba de, research goríba de. Fúni soó age. Sai aijjó, tóile ibá ki óiye de? Ibá honó gór thaille de né honó? Honó ar ekzone sur goijjé de né? Keén óiye de? Tóile yá keén óiye de? Ibár detail fana foribó, detail no faile tuáñra yián buzíba keéngori? Detail lowa foille lamattú clip diyé, clip fúno. Buzí faijjó né? Clip fúnile onorá buzí faribá. Iín ki goijjé de, ki no goré de, iín añára hoilé de asé tuáñra ki goríba? Iín de asé dhoilla bodhoilla issue banai felaiba de, fúni soó. Dehón no ba ziyól halot. Ailla zin manúic dóri loigiyé kemottu. Héçe tinnó manúic bóle eri di félaiye ni, ar manúic bóle dóri félaiye. Ita diyére zor goráiye de bóle, ita suk tuk hondilla óiye soya. Zin ar sui hodin, 12 zon manúic dóri loigiyé ailla kemottu. Toi 12 zonor mazé tin zon tiañ loi loi eri di félaiye ni. Tiañ no di ine asé, raita zor goráiye di. Dar gorí ere dóri félaiye de. Abar ziyól ar sui hodin ibe endilla ke gorer Bangladecor zobinor mazé. Itara ki dec iyan, itara kobza gorí félaiye ni ki Bangladecot diya. Ekku fúañti 800 900 zon manúic dóri félaiye de bóle to ba. Baba, ita suk tuk hondilla óiye baba. Ita fol óiye to. Ita suk na óiye. Aró sur lidar ókkol ziín asé bair decor mazé, tarár torfóttu Bangladecor mazé ziín aró sur komandar ókkol asé, aró sur zimmadar ókkol asé, taráre hókum gorí diyé de. Kemottu manúic ókkol dóri dóri loi zaiyóre de asé ARSA gorér buli hoi hoi zulum goró, baade mairdór goró, tiañ foicá lo. Tiañ foicá no de manúic inore de asé ekkubare holla haçi haçiyóre tuáñra félai do. Héndilla hoiyóre de asé aró sur lidar ókkol ziín asé bair decot, tará de asé héndilla boyan gorí diyé buli hoór, taráre elan gorí diyé buli hoór, aró sur zimmadari gorédde ítarare. Toi Bangladecor kemottu manúic ókkol dóri dóri loi zaiyóre de asé cúru gorí diyé tará. Aró sur ókkole dóri dóri loi zargói kemottu manúic. Loi zaiyóre de asé héndilla mairdór gorí gorí ere social media mazé sári de diriya. Toi iín goijjé de kiyólla, zibá hédin uggúa bisar soillé ICC r mazé, tóile héçe ARSA r babote hodún hotá hoil tará. Toi ARSA re mani ki tará hosúri dibolla, ARSA re terrorist tóraibólla de asé, hítara bicí kucíc goijjé. RSO r zimmadar ókkole, RSO r lidar ókkole. Toi híbar mazé de asé ítara zibá kucíc goijjé, híbar mazé ar ARSA re de asé terrorist thikai no fare, fosúri félai no fare. Híyanolla bóli ítarattú bicí ocánti, ítara bicí koumor muúntu de asé córmida fori giyói, ziín RSO r zimmadar ókkol asé bair decór mazé, ítara ariya. Toi tarár torfóttu endilla hókum gorí diyé de RSO r zimmadar ókkolore, ziín Bangladecór mazé asé, ítarare ARSA gorér bóli hoi de asé manúic ókkol loi zaiyére, zattú thiañ fo, tattú thiañ lo, thiañ no faile de asé manúic íbare ki gorí félo, tuáñra holla haçi félo, át haçi félo, théng haçi félo, en hoiyére tarare boyan gorí diyé, mani elan gorí diyé, RSO r lidar ókkole, zimmadar ókkole. Toi kemottu de asé cúru gorí diyé, ítara manúic ókkol loi zai loi zaiyére maitdór gora, zulum gora. Toi aró 11 zon, ítara 12 zon manúic loi giyé aijja kemottu. RSO ye aiyére dinor mazé ARSA goré bóli hoi, duanottú dóri dóri, rastattú dóri dóri, bazar zadde héndilla bura buri ókkol, bura manúic ókkol loi giyé hoddúr fúna zar. 12 zon manúic de asé ítara dóri loi zai, bon gorí rakí diyé. Toi uggwar VDP de asé ítara social media mazé viral gorí diyé. Aró 11 maincór VDP endilla foto wagera aijjó lami no aiyé. Manúic hín ki zane basi asé naki mari félaiyé aijjó honekkán hóbor lami no aiyé social media t. Acá gorí kemor mazé asó de báiyain, onora húciyar tákiba. Zodi faro de óile endilla kucíc goríba, beggúne zibá terrorist group asé, RSO bóli hoi, híba zodi endilla kemot gole de óile, kemot to manúic bicí asé, onora ki báfo de hoide no fari, ki doro de. Ar tará noóile 100 táibo, noóile 300 táibo, noóile 500 táibo. 500 noóile 500 fire guli goríbo deri, noóile 500 moriba deri, onora to kemor mazé manúic 10, 12 lak, 13 lak manúic asó. Toi ar baki manúic iín to beggín tákiba, foran zetókkol asé etókkol. Ar óile tuáñra húciyar táke tákiba. Toi kemor mazé endilla zodi group bani, endilla átiyar loi zodi muk bani bani zodi manúic gole de óile onora sorasori dóribolla kucíc goríba, onora zodi no faro, rangode de asé Bangladecor sorkarore zanai diba. Aijja ze 12 manúic loi giyé goi kemottú, 12 manúic loi giyé, uggwá manúicor VDP lamai diyé, tóile aró 11 maincór VDP lami no aiyé aijjó. Onora VDP yián fúni so, ítara ki gorér de yián. Fúni faijjó báiyain, cúkuriya onora, thík asé báiyain, ekkána gorí subur goró, live kaçi gilé borabor line ot aái zaibi. Eçé báiyain net loi duk fair. Live or net ibá bicí hora gorí za foré to. Te ehón net de 50 tikka, 80 tikka, 90 tikka kinile héen goré. Báiyain ki goittám? Sorry, maf gorí diyo. Tóile lamba no goríyum báiyain, eçé lamba hotá bicí accíl. Eçé de live e disturb gorí onorattú gom no lagibo. Te añí eçé kessú hotá, yián to uggwá báiye kessú hotá hoiyé, iín ekkána gorí onorare aste aste fúnai felai. Te incállah onora live kaçi gilé goi clear gorí fúni fariba, hono osubida nai. Tóile yián to añárar mastor sábe kessú hotá hoiyé de, iín ekkána gorí fúni lo onora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó, adoror bái boin ókkol? Acá gorí ze ziyót asó, ammade sóhi salamotor sáte asó. Allah taala more aram raikké, alhamdulillah. Aijja onorar muúntu baiththá mikká ekkán hotá hoibolla aiccí. Cáyod onorattún ohoman lagit fare, perecani lagit fare. Kiyá óit fare onora kessú kessú báiyaindor, kessú kessú bóinaindor nozoriyar hélaf óit fare, báfar hélaf óit fare. Eddúk kissú deri bordac goríba, sobor goríba. Soboror fol beci boro, soboror ajoró beci boro. Hé, thík asé, hotá hoitó saidde, ziín loi ói no fare, tuáñr moksód, tuáñr niyot, ze cis loiyóre furan óibo, hé cisor ikká nozor edde héyal diyóre woktóre zaya no goijjó na. Ehón sáfta ibár bútore becá beci decór bidecór refugee kemor zeriyare bouk becá beci bái boin ókkole nizor moksód ziyán asé, yían no faiyúm de endilla hodún torikar uore sinta bábona beci gorér. No goró, bondo goró, bekar wokto ká zaya gorór. Zetará gorér, ítara gorók goi, one no goijjó, onora no goijjó. Kiyá hoó faro né, yían añárálla guná ariyór. Añárattú nozorot de fikir báfa moidanot do. Te yían to ekkána gorí ekkán mocuwara dito mone hoódde, baiththá goríyore, guccá no óiye. Hássatan ulamaye keram ókkol. Madrasar mazé ula céc gorí baade doura foribár, doura no foribár age ula céc ói baade ek bosór uggúa onora fottí zedún jamiya madrasa asó, kúillo onora kemor mazé, fottí ekkán madrasattún uggúa bosór fuain híinore cómo woktóre haçaibólla onora mocuwara do na. Onora ustad ókkole, onora alem ókkole beci behétor óibo. Tará ziín tofsir ókkol, bái, ende ziín hádis ókkol foijjé, tofsir ókkol foijjé, híin prektikel ók. Ze honó ekkán elóm prektikel foillé ekká asór beci ó. Te hétolla añár mocuwara yiánolla dito saidde, añí mocuwara yiánolla dito saidde, Nobi aláihissalatu wassalam hádisor mazé Allah pak Robbul Izzote Kuranor mazé hotá hoiyé de, iínor prektikel bout asé. Te onora hoibá de, moidanot zaiyóre, moidanot zaiyóre niki prektikel de hoibá. Uggúa muda mariyóre báfi só na, onora óine no. Onora to hámaká no hoibá. Accá, bahár hál zikko bouk, yían añár mocuwara, onorattú cúndor lage né só, añár nozoriyar mazé añí yían dekír, onora keén dekór hoi no fari, zodi, for example, kemor mazé 10cán jamiya madrasa asé dóro, 33cán kemot, ba fañscán dóro. Ula céc ói baade doura foribár age, mazóttu uggúa bosór zodi prektikel olla moidanor mazé zodi wokto haçat dóile kurbani dibolla toiyar ót dóile, añárar báiyain ín hondilla maijja óibo fán lager imanot, gairotot, elómot, Allar nozdikot, córiyotor nozdikot. Keén óibo fán lager, onora ki buzór? Añí yían beci cúndor buzír. Onora ekkána gorí zodi yían onora farot dóile beci behétor óibo, hottó fari fari añára dahái di. Onora keén goillé faribá de hoó faro né? Ó, ula fori félaiyo de báiyain ókkol, alem ókkol. Onora doura to no foró, mesal. Toi onora suan firai di felo. Onora suan aijó firai diyo de dahá no zar de hétolla, onora suan firai no de hétolla, suan firai no de hétolla, onorattú yíanore fuzar dhikká lager de. Moidanor mazé só na, anfona anulla ókkol keén keén gorér, ho bosór kurbani der, taráttu mone no hoór báiyain. Ó elómdar báiyain ókkol, uçódde báiyain ókkol, koumor zatir ful ókkol, gulaf ful ókkol, buzíbolla kucíc goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, mastor sáb, eçé thaim loi bedi create gorí no tori. Eçé live or mazé aito no, eçé live e beci duk di. Bala duri gora ore dubar thaim ore motto sori zai, aijjo ore toratori. Ar báiyain live kari gele buzi fariba, ina hoi fari. Taile ekkana eçé Malaysian net in dase live gori fare de, iya no, net no. Óilla mane ki BTV cyber de óilla net. Hái, cukuriya. Ekkana onora nagoban no goijjo, abas clear óibo, haçi gile goi incállah, record fura gile goi tara, thík ói zaiboi. Ekkán hotá onoráre hoibolla saidde, eçé tuáñra añára zedún báfir, zedún niki ICC mazé bisar óiye, añára hañdot loile duñrir, añárar bisar óibo, Min Aung Hlaing ore dóribo, baade añáráre dase Arkanor mazé loizai dibo, ín báiyain bicí dure né. Tóile hañsé ham ziyán asé, yián ekkán gorí onoráre dahá di. Te yián to añárar mastor sábe onoráre cúndor gorí buzái diyé. Tóile yar age añára hoilam de hotá hín, Rohingyar activist e hoi aiyér, Rohingyar leader ókkole hoi aiyér. Te hétolla onorá añára zedún así beggúne meherbani gorí Allar waste Ekkán rasta baade ar oinno rasta beggún félai dibólo, rasta híyan, híyanor mazé beggún zaigói. Honnán, Arkanor mazé ziyán asé, yíanor mazé zodi beggúne sibi dóri, suwari hoóri zodi Arkanot zai fari zodi gile, añárálla kala muúmikká fáida óibo de héilla dekí dua. Hotá buzí faijjó né? Tóile hotá yá buzá zar fán lager. Tóile eçé táite baáiza gua. Tóile hotá lamba no goríyum báiyain. Tóile yián tó addi militani hotá añára ziín yar age hoói félaiyi, íin de asé yar murubbi ókkole hoóra. Yián tó añárar activist Rune Selen sábe hotá hoói aiccí yá. Fúni faribá tuáñra. ICC hoóde híine kessú goríbolla muúmikká zodi Allar hókumot dóile gorí faribó de. Fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí añára murubbi hozorot ókkol, añára bái boin ókkol bekkún bála asó. Toi aijja Bormar side ottu submission cúru óiye ICJ court or mazé, aiyó court ot zaibói de. Toi rastar mazé bekkún fúinniba. Toi iín fúniyóre bout kissú onora báfi bade asé, iín hono kissú no. Ó 2016-17, yar age lóti, Bormar newspaper ókkol, media mazé ziín leikké, iín iri, iín ore tará foódde. Toi ere Gambia ttu goto 4 dinor mazé zitukkún ítara, Genocide Convention or mazé ki ki asé, iín loiyóre baade, zitukkún evidence asé, iín loiyóre, tarfore, añárar history loiyóre ziín tulle iín ore ítara endilla, respond gorí faribó de. Tarar respond hono iín hono ekkán, ki hoile concrete court ottu accept goríyóre yíanore loi faribó de. No, tarattu ziín hoibar asé de iín hoódde, yíanor mazé onora hono zon ekkán hono ferecani no óiyo. Kiyólla añáráre ziín goijjé iínor mazé beci systematically target goríyóre, óta Arkanor mazé Rohingyare target goríyóre goijjé de. Toi iín añára, lawyer no óileyo, tarforeyo kanunor mazé ki ki asé, iín bekkún bout kissú buzí de asé. Toi añáráre intentionally ekkán ítara ei koum ibáre fore fana goríbolla, hótom goríbolla, ítara giyan óiyore goijjé de. Toi ítalla incállah añára faisala ziyán sair yián incállah faiyum. Onora yiánor mazé hámica ekkán, giya acá rakíba. Toi arekkán ki hoile, duniyaye hono añárar problem bekkúnore hono, solve gorí dibo de no. Añára nize baze añárar community re fana gorí feliyo. Yiántu uriyóre hondilla uzu goijjum de yiáno hámica báfa foribo. Especially añárattu ze nojuwan ókkol asé, báiyain boinain, bekkúnottu nizor koumore nize hondilla torki goríyore hondilla tiyai faijjum. Duniyar mazé genocide goijjé de óuda añárar Rohingyare no, oinno koumore yó goijjé, koum bekkún wafes tiyai faijjé. Endilla añárattu hámica kucíc gorí za foribo. Toi iínor mazé yó hono añárattu ki hoile, Bormattu endilla hoór, case or mazé endilla hoibo, yíanolla onora no báfibolla hoiyóre onorare ekkán message dite, bekkún dua goijjó, incállah, incállah, añáráre zendilla Bormar military ye beizzoti goijjé, endilla incállah añára hámaká ette izzot faiyum, añárar koum, añárar koumore fana goijjé, lekin añára uri diyaiyóre añárar koumore añára koumore izzot asé, cántir sáte incállah tákibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó, báiyain, cúkuran, jazakallah khair. Bec kom óile onora maf gorí diyo. Eçé net e beci disturb gorér. Incállah, muúmikká ar moto thík gorí, ar moto next time ma aiccúm. Hotá lamba ói giyé goi, e uddá 10-20 minit or uore ói giyé. Buzíyo no farer báiyain de. Te incállah, next time onorare cúndor goríyore, clear goríyore, onorare fúnaibolla, hoibolla cesta gorim, aró hotá beci asé, incállah, next video mazé incállah onorar muntu ar moto házir óiyum, bec kom óile onora maf gorí diyo. Cúkuran, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.